Dewch i ni weddio. I ni'n diolch i ti unwaith eto o Dduw am y fraint o cael dod ger dy fron ac yn llawenhau am bob un cyfle i cael dod i'ch di ac yn gofyn i ti bresynoli ti hun yma neu'n plith. Tywallt y lan ysbryd arnom. Tyrd lawr a nertha ni arwain ni yn ein haddoliad. I ni'n gofyn hyn o trwy enw a ceiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch chi'n ddechrau'n gwasanaeth drwy ganu emyn rhif 240 o gariad anfeidrol ei faint fod llwch mor anheilwng yn cael y fath fraint. 240 yn ei sefyll i'w chanu. Darlleniad o'r epistol cyntaf Paul at y Corinthiaid, y 15fed benod ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. 1 Corinthiaid, penod 15 ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Hefyd yr ydwyf yn hysbysu chwi frodyr yr efengil a bregethais i chwi, yr hon hefyd a dderbyniasoch ac yn yr hon yr ydych yn sefyll, trwy'r hon eich cedwyr hefyd, os ydych yn dal yn eich cof a pha ymadrodd yr efengylais i chwi, oedd eithir darfod i chwi gredu yn ofer, cynnes mi a draddodais i chwi ar y cyntaf, yr hyn hefyd a dderbyniais, farw o Grist dros ein pechodau ni, yn ôl yr ysgrythurau, a'i gladdu, a'i gyfodi y trydydd dydd, yn ôl yr ysgrythurau. A'i weled ef gan Ceffas, yna gan y 12, wedi hynny y gwelwyd ef gan fwy na 500 brodyr ar unwaith,
O'r rhai y mae'r rhan fwyaf yn aros hyd yr awron, eithir rhai a hinasant. Wedi hynny y gwelwyd ef gan Iago, yna gan yr holl apostolion, ac yn ddiwethaf oll y gwelwyd ef gen Efinau hefyd, megis gan un anhymig. Cynnes mae fi yw'r lleiaf o'r apostolion, yr hwnnw dwyf addas i'm galw yn apostol, am i mi erlyd eglwys Dduw. Byddai bendith Duw ar ei air, sancta Dduw. Gydewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch i ni ti unwaith eto a Dduw am y fraint o cael dod ger dy fron ac yn diolch i ti o Dduw am y ffordd agorwyd i ni ein bod yn gallu dod yn hyderus o'r flaen, yn dod trwy heiddiannau dy fab a'n gweredwr yr arglwydd Iesu Grist. A dim ond trwy ei heiddiannau ef i ni yn gallu dod. Dim ond trwy'r hyn a wnaeth yr arglwydd Iesu Grist trosom ni, iddo ddod i'r byd yma. O'i wir fodd, iddo fynd i'r groes, iddo gymeryd ein cosb ni yn ein lle. Ac o Dduw i ni yn llawenhau iddo atgyfodi o'r bedd yn fuddugoliaethus. O Dduw i ni yn diolch. Mae trwy'r hyn a wnaeth e trostom ni. I ni yn gallu dod i alw arnat ac i'th alw yn dad, ein bod yn blant i ti trwy yr arglwydd Iesu Grist. I ni wedi mabwysiadu yn rhan o deulu di ac i ni yn diolch i ti o Dduw ein bod felly yn gallu dod yn hyderus bod na groeso, bod gwrandawiad i ni. Ac i ni yn dod yn drwm ein celonau yn y dyddiau tywyll yma. Ac i ni yn tristau wrth i ni weld y cyflwr, wrth i ni weld yr agwedd sydd yn y byd ohoni. Ac i ni wedi gweld y troi cefn sydd ar dy air di, y troi cefn sydd ar pregethu yr efengil, y troi cefn ar arddoliad sydd yn dy ogoneddu di. Ac o Dduw, wrth i ni weld y fath ddirywiad yn ein gwlad ni i ni yn galw arno ti i drigarhau o'r newydd. Nad ydyn ni'n heiddi hynny fel dy blant, ond i ni dal yn blant i ti, i ni dal yn rhai sydd wedi'n golchi yng ngwaed yr arglwydd Iesu Grist. Ac oherwydd hyn felly o Dduw, i ni yn galw arno ti i ddod lawr ac i bydde di yn tywallt ysbryd arnom ni yma heno, y byddwn ni yn cael gweld a phrofi dy fod yma yn ein plith ni. Na fydd un enaid yn yr adeilad yma heno yma, yn gallu dweud ei bod yn gadael yr oedfa heb cyfarfod at ydi. O Dduw, gad i bob un o ni dystio i'r ffaith ein bod ni wedi cael ein symud, ein cyffwrdd, ein celonau oeraidd wedi cynhesu ac ein bod yn gwybod beth yw gwir addoliad. Helpa ni o Dduw i ddyrchafu dy enw di, goriwch pob enw arall wrth i ni ganu dy glodydd. Helpa ni i ni ganu mewn ffordd sydd yn dyrchafu enw yr arglwydd Iesu Grist. Tyrd lawr i'n plith ni wrth i ni ganu yr emynau yma. Ac yna wrth i ni wrando ar yr efengil yn cael ei ffregethu, ni'n cyflwyno dy was i ddofal di ac yn gofyn i ti rhoi nerth ym mhob ffordd o Dduw, ond nerth o ddifri, y bydd y ysbryd glân yn dod lawr ac yn eneinio'r gair yma fydd yn cael ei chyhoeddi, ac y bydd y gair yn cyffwrdd ac eneidiau. Ac hyd yn oed yn peri trwy wyrth a trwy nerth yr ysbryd glân, y bydd llygaid eneidiau sydd yn golledig, sydd yn ddall, yn cael ei hagor i weld ei pechod ac i weld mawredd yr arglwydd Iesu Grist a'r hyn a wnaeth ar y groes trosom ni. O Dduw, tro ffydd ni i ddisgwyl pethau mawr. Maddau ni ein bod yn gallu dod i oedfa iawn ac yn meddwl mai oedfa arall yw i, rhyw oedfa gyffredin. O Dduw, helpa ni ddod i'r man bod pob un oedfa mor bwysig. Mor bwysig yw bob cyfle i gyhoeddi yr efengil. Mor bwysig yw bob cyfle i ddweud wrth eraill ac i ddweud wrth bobl ei bod yn gwynebu tynged tragwyddol, colledig, os nad ydyn nhw yng Nghrist. O Dduw, gad i ni weld pethau mawr yn ein plith, rhyw gyffro yma yn ein plith ni heno yma. Cyffro ein bod ni'n cael clywed am ffordd i achawdwriaeth. Felly o Dduw, i ni'n cyflwyno'r amser yma i ddofal di ac yn gweddio am bob yr un ohonom yma ac rhai fydd yn ymuno ar y we, y bydd yna ymwybyddiaeth dy fod ti yma yn ein plith. Bendithio ni diogela ni cadw ar un drwg i ffwrdd. I ni'n gofyn hyn oll felly trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Mae cyn i ni ganu'r emyn nesaf, chydig o goeddiadau, atgoffa chi o'n cyfarfodydd ni ar y sil. Bob prynhawn sil am hanner awr wedi tri yma yn yr adeilad fod yna oedfa. Ac hefyd, ar ôl yr oedfa, heno yma fe fydd yna luniaeth ysgafn. Felly croeso chi aros gyda ni. Nawr, i ni ddiolchgar iawn i Mr Geraint Jones o Drefor
wedi cytuno i ddod i bregethu ni. Felly, ar ôl i ni ganu'r emyn yma, fydd Mr Jones yn dod i gyhoeddi gair Duw i ni. Felly, gydewch i ni nawr ganu emyn rhyw 360, ai am fy meiau i dioddefodd Iesu mawr, pan ddaeth yng ei gariad ef o entrych nef i lawr. 3, 6, dim, gen i sefyll i'w chanu. Wel, gai yn y lle cyntaf, ystyn diolchgarwch am y ganrhydedd a'r fraint o gael dod yma i bregethu Efengil ein Arglwydd a'n Gwaredwr Iesu Grist ar gyfnod y Pasg fel hyn. A mae meddyliau ni wrth gwrs yn fwy arbennig yn troi yn tydyn at y croeshoeliad a'r atgyfodiad fel ei gilydd. Rhan o'r un parsel graslon ydi o oddi wrth Dduw. Rwan, da chi wedi clywed y darllediad o'r 9 adnod cyntaf yn
Llythyr cyntaf Paul at y Corinthiaid, byddegfad benod. Y benod fawr ac adnabyddus hon. A phenod, mae'r Cymru beth bynnag yn hoff o gyfeirio ti fel penod y claddu. Oherwydd ei bod ti wedi ac yn dal hefyd i gael ei darllen yn aml rhanna honni beth bynnag mewn angladdau ynddo. Ond nid penod y claddu mo honni nac i, ond penod hollol groes mewn gwirionedd, sef penod fawr yr atgyfodiad a'i holl ystyr. Ac o'r benod yma dwi codi'n hestyn heno, y seithfad adnod. Rhan gyntaf y seithfad adnod a 7 gair yn unig yn y cyfeithiad, yr hen gyfeithiad. Wedi hynny, y gwelwyd ef gan Iago. Rwan, mae'r apostol Paul, meddyliwr, esboniwr a phregethwr mwyaf Cristionogaeth, yn gwbl sicr yn tydi fod gwirionedd yr Efengil yn dibynnu yn gyfan gwbl ar y ffaith fod Iesu Grist wedi atgyfodi o'r bedd yn gorfforol ac yn llythrenol felly. Nid fel chyth, nid fel rhywbeth yn ychymig pobl, nid fel ysbryd neu ryw ddylanwad o unrhyw fath. O nac i, ond yn gig a gwaed gydag olion, clwyfa, i ddioddefaint ar ei gorff. Ac felly, fe wnaeth Iesu Grist ymddangos i'w ddisgyblion. Ac i Thomas yn arbennig ynddo, a mi nath o ddatgan yn gwbl glir dileu pob amheuaeth. Moes yma dy fus, a gwel fy nwylo, a cestyn dy law, a dod yn fy ystlys, ac na fydd anghychredadyn, ond credadyn. O rwan, mae hwnna, dwi eisiau gwneud, hwnna'n berffaith eglur ar y dechrau fel hyn, fod Iesu Grist wedi atgyfodi yn gorfforol llythrenol. O rwan, mae Paul yn trin ffeithiau atgyfodiad Iesu Grist. Yn union fel bysa twrna'n gwneud mewn gwirionedd ynddo. Mae o'n i drin o fel mater cwbl gyfreithiol, fel petai o mewn llys barn, ac yn profi'r peth y tu hwnt i bob amheuaeth, a hynny fel twrna da, os gael ddeud, yn trwy gyflwyno digon o dystion, ynddo? Ac mae'r benod fawr yma, fel o'n i ddeud un o, benoda mwyaf ysgrythu'r lan, gair Duw, yn mynd ati nid yn unig i brofi'r atgyfodiad, ond hefyd i olgu i ddweud wrth ni egluro beth yn union a olyga y digwyddiad gwirthiol a hanesyddol hwn, a digwyddiad mewn hanes ydi o cofiwch i'r sawl sy'n credu yn Iesu Grist. O rwan, a mae credu, dwi deud hyn wrth basio oherwydd bod yn mor bwysig, mae credu yn hanfodol i fywyd tragwyddol. Ac mae gwirionedd a dilysrwydd yr Efengil a chybol hon yn dibynnu'n llwyr ar y ffaith ddiymwad bod atgyfodiad Iesu Grist yn atgyfodiad corfforol llythrenol. Ac os Crist, adnod 14 yn yr un benod, ac os Crist ni chyfodwyd, ofer yn wir yw ein pregaeth ni, ac ofer hefyd yw eich ffydd chwythau. O rwan, un peth sy'n taro rhywun yn syth wrth ddarllen y benod ryfeddol hon ydy'r adnodau agoriadol. Dwi'n ddim wnaethoch chi sylwi. Yn yr adnod gyntaf 1, mae Paul yn atgoffa Cristionogion Corinth o'r hyn ydy'r Efengil Cristionogol. Yr Efengil, medda fo, a bregethais i chwi, yr hon hefyd a dderbyniasoch ac yn yr hon rydych yn sefyll. Mae'r Efengil ei hun, hynny ydy, y newyddion da o lawenydd mawr, y ffaith bod cynllun arbennig ac unigryw gan y diwdod trwy ras Iesu Grist i achub pechaduriaid, mae hwnnw yn dechrau sylwch
Ia yn dechrau gyda marwolaeth Iesu Grist ac yn cloi mwy neu lai ag atgyfodiad. A mae'r peth yn cipio anadl rhywun pan ydych chi'n sylweddoli ond hynna'n unig ynde. Ac eto mae o mor syml ac mor rhesymegol. Clywch, canys mi a drafodais i chwi ar y cyntaf farw o Grist dros ein pechodau ni. Dyna ddechrau'r Efengil, medda Paul, yn ôl yr ysgythurau, a'i gladdu, a'i gyfodi y trydydd dydd yn ôl yr ysgythurau. A dyna chi, dyna'r Efengil mewn gwirionedd, ynddo? Mor syml y hynna. Crist yn marw dros bechadur edifeiriol ac yna'n atgyfodi yn fuddugoliaethus fore'r trydydd dydd. A hynny yn braw pendant oddi wrth Dduw fod Crist wedi talu iawn, wedi talu prydwerth, wedi talu pris digonol a groes Calfaria, a'r tad rwan yn gweiddi bodlon yn yr iawn. Dim mwy na hynna. Dim mwy na hynna. Mae os cyffesu a thenau a chredu yn dy galon i Dduw i gyfodi efo firw, cadwedig fyddi. O gwan, does na'm sôn yma sylwch am weinidogaeth gyhoeddus Iesu Grist. Dim sôn am ei ddysgeidiaeth o, na ei gydymdeimlad o, ag tlawd, ag anghennus, ag cleifion, ag gweddwon, ag plant, na ei wirthiau rhyfeddol. Does dim sôn chwaith am ei henedigaeth o, dim sôn am yr ymgnawdoliad, a mae'r atgyfodiad bellach wedi profid ydy tu hwnt i bob amheuaeth mae mab tragwyddol Duw ydy Iesu Grist, a bod gwaith yr Efengil yn waith gorffenedig, gorffenwyd. O rwan, mae ddyletswydd yna i, wrth gwrs fel pregethwr, ac fel bob pregethwr, bob amser, i gyflwyno Efengil chadras. Cynnig cariadlon Duw ydy hwn i bechaduriaid colledig. Dwi'n fod i gyhoeddi'r newyddion da yma i bob cynulleidfa ble bynnag y bo. A dyna dwi'n mynd i wneud hynno. Pregethu person a gwaith Crist. Dim byd arall mewn gwirionedd. Pregethu neges ganolog y Beibl, gair y digylwyddog Dduw, a rhoi i bob pechadur obaith bywiol am fywyd tragwyddol. A dyna geisiau i wneud heno, a'i wneud o trwy hanes rhyfeddol un o gymeriadau'r Testament Newydd. A cheisio gweld ac egluro ar y naill law berson Crist, hynny ydy pwy mewn gwirionedd oedd o ac ydy o, ac ar y llaw arall gwaith Crist, hynny ydy pam y daeth o un deiar ni, fel un ohonom ni, ac hyn o wnaeth o drosta ni, drosta i yn sicr, yn ein lle ni. O rwan, gall atgoffa chi unwaith eto o adnod y testyn, y seithfed adnod, wedi hynny y gwelwyd ef gan Iago. O rwan, mae'r enw Iago yn enw gweddol gyfarwydd yn y Testament Newydd. Wrth gwrs, ffurf arall ydi o, a deud y gwir, ar Ioan ynde. Ei fod o'n byr anghyffredin yn tydi fel enw Cymraeg a rywun, ond yn Saesneg mae o'n enw poblogaidd dros ben James. Diolch yna James yn y gynulleidfa, neu gwrand ar y we, dwi'n gwybod. Ac yn y Testament Newydd mae yna 3 Iago amlwg yn does. Yn gyntaf mae gennych chi Iago, mab Sebedeus a Salome, oedd yn frawd i Ioan yr Apostol, ynddo? Ac oedd yr Iago hwn yn un o'r 12 disgybl. Ac yn ôl traddodiad fe, lladdwyd o a chleddyf gan Herod Agrippa, a chlydwyd i gorff, meddai nhw i'w gladdu yn Santiago, yn Sbaen. Ac Iago hwn, wrth gwrs, ydy nawdsant Sbaen.
Ac yna mae yna ail Iago hefyd yn ddisgybl i Iesu Grist. Mab Alffeus, ac yn frawd i un o'r enw Judas, nid yr Iscariot. A'r ddau yma, Iago a Judas, ymysg y 12 disgybl hefyd. Mae Paul wedi sôn wrthyn ni eisoes yn tydi yn adnod 5 fod yr Iesu wedi ymddangos i'r disgyblion. Felly mae'r Iesu wedi ymddangos i'r ddau Iago yma eisoes. Ac mae 11 o'n o ddisgyblion, ers i Judas Iscariot gyrogi ei hun, hynny di, maen nhw dal i ddefnyddio'r term 12 hyd yn oed am yr un o'r 10 ynde. Os oes rhywun yn gofyn cwestiynau ynglyn â hynny. Ond beth bynnag, wedi hynny, y gwelwyd gan Iago. Dyna mae'r adnod yn dweud. Felly mae rai bod hwn yn Iago arall. A mae o. Ac oes yn wir, mae yna drydydd Iago, sef brawd yn y cnawd i Iesu Grist. Mewn gwirionedd yn fiolegol rywsut yn hanner y brawd, fel byddwn ni yn dweud, i'r arglwydd Iesu Grist. Iesu Grist oedd y mab hynna. A maes o law fe ddaeth yr Iago hwn yna apostol ac yn esgob cynta Jerusalem, swydd o bwys mawr yn yr eglwys fore. Mae yna gyfeiriad pendant ato fo yn epistol Paul at y Galatiaid, wedi i Paul ddychwelyd i Jerusalem ar ôl cyfnod o 2 blynedd yn cenhadu yn Arabia. A mi ath i aros am 5 niwrnod gyda Seimon Pedr yn Jerusalem. A dyma cyfeiriad Galatiad 1:19. Eithir neb arall o'r apostolion ni sgwelais, ond Iago, brawd yr arglwydd. A dyma'r Iago yma ynde. A rwan, mae rai ni ofyn cwestiwn. Fe ymddengys oherwydd iddyn nhw gael eu henwi yn unigol fod y Crist atgyfodedig wedi ymddangos yn arbennig ac yn bersonol felly i ddau ohonyn nhw, sef Cephas a Iago. Enw arall ydy Cephas ar Seimon Pedr. A gellir yn hawdd ddeall pam fod angen ymweliad personol arbennig ar Seimon Pedr. Hynny siŵr o fod oherwydd iddo fo wadu Iesu Grist, peth difrifol iawn wrth gwrs. Roedd angen cymodi, roedd angen cydymdeimlo, roedd angen cysuro, cynghori a chalonogi ac yn sicr madda i Cephas druan. Ond beth am Iago, brawd Iesu Grist? Pam tybed roedd angen ymddangosiad arbennig ar gyfer hwn? A dyma bryd, dyma angen rhywfaint o waith ymchwil a dweud y gwir, i geisio cael hyd i'r ateb. Ond mae rhaid i'r ymchwil, fel bob amser, fod yn gwbl seiliedig ar yr hyn sydd o fewn cloriau'r Beibl yn unig. Ac oes yn wir, mae yna atab, a hwnnw'n atab pur syrdanol. A hyn oherwydd fod perthynas Iago a'i frawd Iesu yn un anisgwyl a rhyfedd, gyda gwersi amlwg i bawb ohono ni. Dowch ni fynd yn ôl felly i ddyddiau cynnar gweinidogaeth gyhoeddus Iesu Grist yng Galilea, sef 2 blynedd olaf i fywyd daearol. O rwan, ydych chi'n cofio'r digwyddiad yma yn synagog yn Nazareth? Y dre lle magwyd teulu Mair a Joseph. Yndi, da ni'n cael yr Iesu yn y synagog ar y sabodd, ac mae o'n darllen yn gyhoeddus yn y fan honno o broffwydoliaeth fawr Feseianaidd Eseia sy'n sôn am ddyfodiad y Meseia. Mae'r hanes Iesu darllen y broffwydoliaeth i'w gael yn y 4 bennod o Efengyl ac mewn llefydd eraill hefyd. I bregethu blwyddyn gymeradwy yr arglwydd. Y flwyddyn gymeradwy, y flwyddyn y mae'r Meseia yn mynd i ddod i'n byd ni. Iawn, dim byd yn anarferol yn hynny, meddach chi.
Ac yna, da ni'n cael, wel, y bombshell a dweud y gwir ynddo. Pan gair cynulleidfa'r synagog bellach yn gwrando'n gecrwth ar Iesu Grist yn dweud hyn yn adnod 21. Heddiw y cyflawnwyd yr ysgrythyr hon yn eich clustiau chwi. Hynny ydy, mae'r ysgrythyr, mae'r broffwydoliaeth rwan wedi cael ei gwireddu. Ac i'r Iddewon, doedd dweud peth fel yn ddim llai na chabledd. Hwn, sa'r coed o'r dre yma, y Meseia. A dyna mae'r Iesu ni honni, mae fo oedd y Meseia. Ond i'r Iddewon a dweud gwir oedd yno yn gwrando, roedd y peth yn amhosib. Iddyn nhw, ella bod yr Iesu yn hogyn, yn llanc, yn ŵr ifanc, digon dymunol a da. Ond y Meseia, mater arall oedd hynny, de? Ffwlbri, amhosib. A meddyn nhw, onid hwn yw mab Joseph. Do'n neb ond mab Joseph y saer. Hynny ydy, da ni'n nabod hwn. Llencyn o saer o'r dre yma. A breuddwydiwr ffôl chydal y bardd. A dim byd mwy na hynny. Pwy mae o'n i feddwl ydi o dyfad? A dyma pryd datganodd Grist y geiriad a byddus hynny, nad yw proffwyd, rhywun sy'n bregethu'r gwir, yn gymeradwy yn ei wlad ei hun, a geiriadau y gellir mor hawdd i defnyddio nhw yn Cymru, baganaidd ac anfoesol a gwrth efengil ni heddiw. A hyd yn oed o fewn yn heglwysi. Dydy pregethwr o Gymro, coeliwch fi, sy'n pregethu'n ffyddlon, yr efengil, fel ei cair yng Nghaerdyw, ddim yn boblogaidd, nac yn gymeradwy ymysg i bobl ei hun. Yn wir, fe gaif i gasau mewn llefydd. Mewn i hynny o brofiad. Ac fewn i am ei grifftiolu, ac fe gwrthodir gan y lleaws. Ac yn arbennig efallai gan y rhai a fyna talw hunain yn grefyddwyr. Pwy mae hwn yn ei feddwl ydi o? A dyna hefyd oedd cri pobl Capel, dinas Nazareth. Marc, mor gynnar a chwechad benod o'i fengil Marc, drydydd adnod. Onid hwn yw saer, mab Mair, a gwandwch, brawd Iago, a Joses, a Judas, a Simon. Ac onid yw ei chwiorydd ef yma'n ein plith ni. Dyna chi enwi 4 brawd ar y cnawd Iesu Grist. O rwan, gan ffeithiau mae hwnna'n adnod bwysig iawn. Mae Mathew a Marc yn enwi 4 brawd Iesu. A phan yn ei henwi nhw, maen nhw'n rhoi enw Iago bob amser yn gyntaf. Ac felly mi allwn ni yn weddol ddiogel gymryd mae Iago oedd yr hynaf o'r 4 brawd, ac felly, ond rhyw chydig flynyddoedd os hynny yn iau na'r cyntaf anedig, sef Iesu Grist. Ac o'r brodyr, mae'n debyg mae Iago fyddai'r agosaf at yr Iesu. A mae'n werth pwyllo ac oedi'n fama dydy. Ac ystyried beth mewn gwirionedd roedd hynny'n ei olygu. Mewn difri, meddyliwch am y peth. Y fath safle breintiedig o gyn Iago. Y fath safle unigryw. Meddyliwch, sôn am waw ffactor go iawn ynddo. Yr un fwyaf fuodd i oed yn hanes dynoliaeth. Y gyntaf oedd Iago o'r un groth ar arglwydd Iesu Grist, gwaredwr y byd. Yn ail oedd Iago o'r 4 brawd, yr agosaf ran oed, a ran cymdeithas hefyd fedybiwn ar arglwydd Iesu Grist. Ac y drydydd roedd Iago wedi treulio ei oes yn cyd-fyw a Duw yn y cnawd. Ail berson y drindod sanctaidd, gwaredwr y byd. Dyna chi beth i braint ddigymar. Ac y bedwerydd roedd Iago wedi cael ei gyd-fagu ac wedi cyd-fyw
cyd chwarae, cyd dyfu, cyd fwyta, cyd gysgu, cyd wylo, cyd lawenhau, cyd chwerthin, cyd weithio, cyd addoli, a cherdded law yn llaw, ac arglwydd yr arglwyddi, a Duw ei hun, meddyliwch. Ac yna roedd Iagob Edybiach wedi gweld y bachgen Iesu, ei frawd hun yn cynyddu, fel mae Beibl yn dweud, mewn gras a doethineb, ac wedi dod yn ymwybodol o pwy oedd o. Wyddwch chi, fydd yna rioed neb mewn hanes, mewn sefyllfa fwy freintiedig na Iagob i ddod i wir adnabod Iesu Grist. Mi fydd o yng nghwmni'r Iesu ac yn sownd wrtho, a mae'n agos i faint, 10 mlynedd ac 20 mae'n debyg ynde. Ac yn wir, fe olygau hynny na allai Iagob ddim peidio ac adnabod Iesu Grist. Oedd hi'n amosib iddo fo, beidio i adnabod o, i adnabod o a'i gario fel gwaredwr, gwaredwr i enaid, gwybod efo sicrwydd, di-sigl, mae ei frawd oedd y Meseia hir ddisgwyliedig. A wyddwch chi i mi all magwraeth o'r fath yna fod yn bwysig iawn ac yn ddylanwadol o leia. A mae gweld sefyllfa freintiedig Iagob yn ein gorfodi ni mewn gwirionedd i feddwl am ein sefyllfa ni yn hunain. A chi eisiau cymhwyso'r holl beth i'n bywyda ni. Rwan, pa mor agos, dyma'r cwestiwn, pa mor agos i'r gwirionedd, i'r Efengil, i Iesu Grist mewn gwirionedd, y cafodd rhai ohono ni ein magu. Ac os o'n i'n dysgu a'n trwytho yng ngair Duw, dwi'n mynd abod fawr neb o'na chi, na neb sy'n gwrando ar y we, os oes rhywun. Dwi'n i'n byd am eich cefndiroedd chi. Felly dwi'n siarad efo pobl ddiarth. A dwi'n gofyn y cwestiwn yna. Faint o'na ni sydd wedi cael yn dysgu o fod yn blant yn trwytho ngair Duw, yn adnodau'r Beibl, yn y salmau, yn yr emynau bendigedig sgynnon ni yn yr iaith Gymraeg, gwrando'r weddia, ffregetha, a hynny ar aelwyd Cristionogol, ar aelwyd wir ddiwiol, ar aelwyd lle roedd cariad Iesu Grist yn disgleirio. A oedd yn magwraeth ni yn gyfryw ac i roi cyfle ar ddechog i ni i ddod nid yn unig i gysylltiad ar arglwydd Iesu Grist, ond i'w adnabod o, a'i dderbyn o'n arglwydd ac yn waredwr yn heidia. A gwybod y geiriau roedden ni, fel mae'r bardd Gwynall yn ei ddweud. Gwybod y geiriau, ond heb adnabod y gair yma, sef Iesu Grist. Yn achos i, rhaid mi gyfadda, ydw i'n dal yn y cyflwg hwnnw? Nac dw, diolch am hynny. Ydych chi, di'r cwestiwn. O rwan mynd yn ôl at Iagob. Pan oedd ei frawd Iesu 10 ar 20 oed, fe ddigwyddodd na rhywbeth pur dramatig a thrawmatig i'r teulu yn Nazareth, a hynny fe ymddengys yn byr annisgwyl. Mae Iesu'r mab hynaf rwan yn rhoi heibio i waith fel saer coed ac yn gadael cartra. A mae o'n galw ryw griw, digon brith o ddisgyblion, dwsin ohonyn nhw i'w ganlyn, a mae o'n crwydro'r wlad yn pregethu ac yn sôn am ryw bethau goryddad. Wel, pethau digon twp a dweud y gwir, dyna oedd y barn gyffredinol gyn i deulu o. Mae'r Iesu'n honni, da chi weld, mae fo, fel dydys i, ydy'r Meseia, y Meseia hir ddisgwyliedig, a'i fod o hefyd yn dragwyddol fab Duw wedi ei eneinio i'r gwaith o efengylu a rhagor, a hynny gan Dduw ei hun yn yr Ysbryd Glân. Mae o'n pwysleisio bod angen i bawb wedi farhau a chael ei geni o'r newydd. O rwan mae Iagob a'r teulu wedi dychryn yn arw,
Ond mae yna waith I ddwad, coelwch I fi, yn fuan iawn. Mae nhw'n clywed hanesion, sibrydion a hanesion, anhygoel. Mae yna ryw straeon anghredadwy yn cael ei hadrodd gan ryw bobl wirion fod y mab Iesu rwan yn cyflawni gwirthiau a'i fod o wedi troi dŵr yn win mewn priodas yng Nghana, I fod o'n gostegu stormydd ar y môr ac yn bwrw allan gythreiliaid ac yn iachau cleifion ac yn rhoi golwg yn ei ôl i'r deillion. Ond nid braint oedd hyn oll, ond nid braint oedd hyn i'w deulu o cael y fath frawd, mab Duw y Mesia, gwaredwr y byd. Beth ydy ymatab teulu daearol yr Iesu yn Nazareth? Tybad? Wel, da ni'n cael gwybod yn Ioan 7, y 5 adnod. Canys nid oedd ei frodyr yn credu ynddo. Canys nid oedd ei frodyr yn credu ynddo. Ffolinab, celwydd, twyll, hoced, dyna di'r cwbl. Lol, botas maip, fyddwn I ddeud ynddo. Rwtch glân. Alla pethau hyn byth fod y wir. Mae'r dyn yma, ein brawd ni, mae o'n nid yn unig yn od, ond yn waeth na hynny, mae o'n wallgo. Dyna maen nhw'n ei ddeud. Mae o'n wallgo, mae o wedi cholli, mae o'n drysu'n llwyr, mae o'n nytar, ffwl gwirion. A maen nhw'n cael pwyllgor bach fel teulu, cynhadledd deuluol. Mae'n debyg dan lywyddiaeth y brawd hynaf Iago, ac yn penderfynu mynd I chwilio am yr Iesu, a'i ddalo, a dod â fo adre, a'i gloi o'n y tŷ, rhag iddo fo wneud pethau gwag, a rhagor o niwed iddo fo'i hun ac eraill a dwy'n anfri ar y teulu parchus yn Nazareth. Nid dyfalu dwi wrth ddeud y pethau yma. Dyma cofnod sy'n cadarnhau hyn I gyd. Marc, y drydydd benod, mor gynnar a hynna da'ch gweld. Y drydydd benod, adnod 21. A phan glybu yr eiddoef, hynny ydi deulu o, a phan glybu ei eiddoef, hwy a eithant i'w ddal ef, canys dywedasant, y mae fe allan o'i bwyll. Y mae fe allan o'i bwyll. Dyna maen nhw ddeud am Iesu Grist. A dyna chi beth anghrediniaeth. Gwbl eithafol. A dyna di agwedd y mwyafrif llethol o bobl Cymru heno yma. Ac fanna hanes arall hefyd yn Efengyl Lug, y 8 benod. A dyma fo, hanes dirprwyaeth, rhai aelodau'r teulu yn mynd gyda'r bwriad tra awdurdodol I ddeud y drefn I gystwyo a cheryddu'r Iesu a'i cheisio I gael yn ôl i'w gynefin yn Nazareth. Daeth ato hefyd I fam a'i frodyr, ac ni allan ddyfod ato gan y dorf, a mynegwyd iddo gan rai y dywedyd, y mae dy fam a frodyr yn sefyll allan yn newid llysio dy weled. A byd I ymateb Grist i'r cais, fy mam I a'n brodyr I yw yr rhai hyn sydd yn gwrando gair Duw ac yn ei wneithir. Ia, yr 8 benod o Lug, ac mae Iesu Grist yn llefaru'r geiriau yma, yn syth, yn dilyn, adrodd un oedd amhegion mawr, dameg yr hywr. Roedd o newydd atgan felly, mae dim ond yr rhai a wreiddiwyd yn y tir da. Hynny ydy'r rhai sy'n credu yr Efengyl. Waeth pwy ydyn nhw sy'n perthyn I wir deulu Iesu Grist. A mae'n gwbl amlwg, da chi'n gweld, bod Iesu Grist yn sylweddoli nad ydy frodyr o, ac ia I fam o chwaith yn credu ynddo fo ar Efengyl. Anghredinwyr ydyn nhw, nid had y tir da mohonyn nhw. Ac mae yna dystiolaeth bellach eto yn y drydydd benod o Marc. Adnod 35, canys pwy bynnag a wnelo ewyllus Duw, hwnnw yw fy mrawd I, am chwaer, am mam I. A dyna pwy ydy gwir deulu
Iesu Grist. Dyna pwy sydd o fewn teyrnas nefoedd. Hynny ydy cwlwm y credu, y cwlwm ysbrydol ydy cwlwm teulu Iesu Grist, ac nid y cwlwm teuluol daearol. Cwlwm y cnawd ar byd, di byd o fath. Petai fy nhad, a fy mam, a fy mrodyr, a fy chwiorydd, fy holl deulu daearol i, yn Gristionogion, dydy hynny ddim yn ymwneud i yn Gristion o fath yn y byd. O rwan mae perthyn i deyrnas Dduw, cael eich mabwysiadu yn blentyn i Dduw yn rhywbeth hollol bersonol. Nid dod yng nghysgod neu wrth gwt rhywun arall. Mae rhaid i mi fy hun ydy fy rhai a chyffesu am calon. Nid a fy meddwl am calon fy holl bechodau fy nghyflwr pechadurus anobeithiol ger bron Duw. A gwneud hynny yn enw ac yn heiddiant Iesu Grist yn unig, cyn y cael a ddeiant llwyr am derbyn yn rhan o deulu ac o gorff Crist. Meddyliwch Iago, gŵr yn holl hanes dynoliaeth na fu i agosach erioed at Iesu Grist, yn anghredadyn chonc a chwbl ddiadifar, yn gwrthod credu yn ei frawd dwyfol, yn gwrthod credu ym mherson Crist, hynny ydy pwy oedd ei frawd a beth oedd unig reswm i ddyfodiad o'r nef i'n byd. O wan feddyla hwn o bawb bod yn gallu bloeddio o benna tai Nasareth, y geiriad a byddus, gwir yw y gair, ac yn heiddi pob derbyniad, ddyfod Crist Iesu i'r byd i achub pechaduriaid. Dylsa bod Iago yn gallu llefaru hynna o galon. A dyna pam, heb os, yr anghediniaeth lwyr yma, bod angen ymweliad arbennig ag Iago gan y Crist atgyfodedig. Oedd yn gwbl agohyddiedig fod ei frawd hynna wedi dod ag anfri a gwarth ar enw da y teulu parchus yma o Nasareth. O rwan, roedd o wedi cyrraedd pen i denyn, Iago. Alla pethau fydd bod yn waith. Ond, wyddwch chi, fe aeth pethau yn waith eto, yn llawer iawn gwaith. Mae'r teulu trist yn anobeithio, a maen nhw'n dychwelyd i Nasareth, a maen nhw'n siomedig, maen nhw'n chwystredig iawn iawn. Ond mae gwaith eto i ddod, gan roi diwadd athrist a gwir drychinebus i'r holl saga yma. Mae hanesion y Groglith a'r Pasg yn Jerusalem yn cyrraedd aelwyd a gweithdy Nasareth, ac maen nhw'n hanesion torcalonus. Hanes cymryd yr Iesu i'r ddalfa, amdano fo'n ymddangos ger bron y llysoedd a'r awdurdoda oll, i gyhyddo fo gynllwyn a brad ac o gabledd, ac yna i draddodi gan Peilat i'w groeshoelio, a hynny rhwng dau ddihiryn. Dyna'n wir beth oedd gwarth. Roedd Mair yno ar Galfaria wrth droed y groes, ond os am sôn am y brodyr. Iddyn nhw mae'n debyg gan gynnwys Iago, roedd awr ddyr croeshoelio yn awr dywylla y teulu, diweddglo gwaradwyddus i'r honi a fu, i'r holl ffwlbri hyn, a hyn fyddai'r gwarthnod, y byddai'n rhaid iddyn nhw fyw efo fo, weddill i dyddiau. Mae'r rhaid dweud hyn, mae'n debygol fod Mair bellach wedi credu yn ei mab, ac wedi cofio'r cyfan, fel a fydda i'n hoffi meddwl beth bynnag, wedi cofio'r cyfan a chredu'r hyn a gadwodd yn ei chalon adeg genir Iesu y methlem gynt. Ac yno ar ben Calfaria, fe hoeliwyd yr Iesu gan ddwylo anwyr, a mi fydd arw a do, fe claddwyd y medd newydd Joseph o Arimathea,
A dyna'r diwedd, a dyna'r diwedd. Ac allwn ddychmygu Iago a'i frodyr yn rhoi ochennaid y ddofn o ryddhad. Ac yn diolch I Dduw goruchaf y canw bellach lonydd I fynd ymlaen a'i bywyda nhw. Mae cyfan drosodd gan y beth y mae y gair olaf, gan angau mae'r gair dwytha. Ond nid dyna oedd diwedd yr hanes. Mae yna sibrydion rwan o gyrraedd Jerusalem, rhai digon hyfad. Maen nhw'n cyrraedd y gweithdy a cartref yn Nazareth. Mae yna rai ffyliaid, trwy llodrus mae'n debyg, yn honni, coeliwch neu beidio, bod yr Iesu wedi codi o'i fedd o farwn fyw ac wedi codi yn llythrenol felly, yn gorfforol. Glywsoch i'r fath nonsens yr oed. Be nesa tybed? Dyma oedd nesa. Wedi hynny y gwelwyd ef gan Iago. Wedi hynny y gwelwyd ef gan Iago. O rom yr hanes, yn hanes gorfoleddus ydy, yn un o hanesion mwyaf trefn y cadw. Fe allwn ni ddychmygu Iago yn ei weithdy yn Nazareth, yn ceisio ail afal yn ei fywyd, wedi'r holl firi, wedi'r holl drabestod, ac mae yna un yn ymweld ag o, ac wedi hynny y gwelwyd ef gan Iago. O rwan, pam adrodd yr hanes yma, gofynwch? Wel, dydw I'm yma I adrodd yr hanes yn unig, mor wefreiddiol yn wir, a sobreiddiol hefyd, ydy o. Mae yma negas fawr I bob un ohona ni. Pwy na da ni'n Gristnogio na I peidio. Negas yr Efengil ydy hi. Gras Duw yng Nghyst, yn cymodi a phechadur, ac yn rhoi iddo fywyd tragwyddol. Sef mae os cyffesu'r arglwydd Iesu a chredu yn dy galon I Dduw I gyfodi efo feirw, cadwedig fyddi. Mae'r hanes yn yr ysgythyr, felly mae o'n air y tragwyddol a'r holl alluog Dduw. Mae o'n wirionedd yn ddoi hun, ond mae o hefyd yn llawer iawn mwy na hynny. Gall pob un ohona ni uniaethu hun a Iago. Gyda ni oll wedi bod, neu yn dal I fod, yn yr un sefyllfa a fo. Rwan, allai I, ond siarad yn bersonol, ond tybed a'i stori, a'i sefyllfa gyffelib ydy'ch stori chi, pwy bynnag sy'n gwrando heno. Mewn pechod y beichiogodd fy mam arna I, ar un modd eich mama chitha yn o chitha. Oherwydd cwymp a dda, fe'n cyfrifwyd una, fel un oedd yn llawn gwenwyn y sarth, gwenwyn pechod, a thrwy hynny yn golledig ac yn heiddi dim ond gwg yn ef. Syrthiodd dynoliaeth gyfan. Dyna mae'r Beibl yn dysgu ni. Yn Eden, cofiaf hynny byth. Bendithion gollais rif y gwlydd. Syrthiodd fy nghoron wiw. Ond wyddoch chi, cyn I hynny ddigwydd, roedd Duw, y Duw holl alluog a holl wybodol, o'i'r agwelediad, ac wrth gwrs I fawr gariad hefyd, wedi trefnu ffordd yng nghyngor 3 yn 1, I achub gwael, golledig euog ddyn, a hynny trwy lunio cynllun syfrydanol, fod mab tragwyddol Duw, ail berson y drindod sanctaidd, Iesu Grist I hun, I ddod i'n deiar ni yng nghyflawnder yr amser, a gwisgo cnawd fel ni, dod yn ddyn yn un o'n teulu ni, a byw bywyd fel ni, ond eto heb bechu, ac ennill yr hawl, yr hawl, yr heiddiant I fywyd tragwyddol. Dyna'r hyn ydyn ni'n alw yn heiddiant Iesu Grist, ac mae'r heiddiant yna, y cyfiawnder hwnnw, yn cael ei gyfri i'r sawl a ddaw at Grist yn edifeiriol
ac mewn ffydd. A dyna sy'n gwneud rhywun yn Gristion. Chi sy'n gwrando heno, ai ffona da chi di dŵad? Ai dyna lle da chi? Nid unrhyw beth a wna i wath pa mor dda y tybiau i fod o, ond yr hyn a wnaeth Iesu Grist drosta i yn fy lle i yn cymryd y gosb am fy mhechod i holl lyd a di gofaint yna ddigwyddodd brawn y goglith, holl lyd a di gofaint y diwdod yn erbyn fy ngwrthryfel am hanefuddod i gyfraith Dduw. Holl lyd a Iesu Grist yn cymryd y cyfan yn ei gorff glân a galfaria. Ar ddydd gofiadwy fryn brawn Gwener y Groglith, fe groesoeliwyd y glân a'r perffaith. Fe roddodd yr oed i fai, i ddwylo pyr ar led, fe wisgodd goron draen drosta i, yn fy lle i, cymryd fy mhechod i, arno'i hun, a'i hoelio fo ar y groes. O rwan, ydych chi'n credu hynna? Fedrwch chi credu hynna? A'i drosta chi yn bersonol y bu hyn? Y bu Crist farw. A hoeliwyd eich pechoda chi ag yr hen arw groes. O rwan, mae Pantycelyn yn adrodd y ffeithiau yn gwbl wrthrychol. Os da chi eisiau emyn ar unrhyw ran o'r athrawiaethau Cristionogol, trowch at Pantycelyn. Dros Bechadur, meddwl. Dros Bechadur, neu'n lle Bechadur. Dros Bechadur buost farw. Dros Bechadur ag y pren. Ydi o ddefaist, hoelion, llymion. Nes i torfod, crymu pen. Ac yna mae o'n dod at y personol. Ac y gofyn yr un cwestiwn mawr a coesol y mae'n rhaid i bob un o'na ni i ofyn. Dwed i mi, ai fi oedd hwnnw? Ai fi oedd hwnnw gofiodd cariad rhad mor fawr? Ai fi oedd hwnnw? Wyddwch chi deud ia a diolch sy'n gwneud rhywun yn Gristion. Arglwydd, rhaid i mi gael bywyd. Mae fy meiau yn rhy fawr. Fy iogrwydd sy'n cydbwyso am mynyddoedd mwyaf llawr. Chad faddeiant, gwawria bellach. Gwnaag ag charog caeth yn rhydd fy'n ymdreiglo mewn tywyllwch. Nawr i weled golau ddydd. Wyddwch chi fel laddwyd yr aberth a hynny eich awdwriaeth, miloedd, talwyd y pris, fe dalwyd y ddyled a choddwyd ail gyfle i bob un gael cymodi a Duw ac etifeddu bywyd tragwyddol, a hynny drwy gyffesu'n pechod, edifarhau a chredu yn Iesu Grist. Does dim hebdalu, choddwyd iawn nes clirio llyfrau'r nef yn llawn, heb ofyn dim i mi. Ydy, mae'r ddylad wedi thalu, ac uffern wedi meiddu, fe roddwyd Iesu yn y bedd, ac fe seliwyd y bedd hwnnw a maen mawr. Ond methodd anga i hun ddal Iesu'n gaeth, fe ddatganodd Duw i'r byd trwy atgyfodiad corfforol Iesu Grist, nad gan angau y mae y gair olaf, a bod iawn digonol wedi i dalu y tad yn gweiddi bodlo yn yr iawn. A diolch, medda finna, fel ryw anhydyn, bentewyn a chybwyd o'r tân. Ac i gloi, dowch i ni gael cip arall ar y dyn Iago, brawd yn y cnawd i'r arglwydd Iesu Grist. Un peth sy'n sicr, all yr un ohona ni fod yn yr union sefyllfa yn gorfforol felly a Iago. Hynny di, mae yna ddwy o flynyddoedd rhyngon ni bryn bynnag yn does. Ac allwn ni ddim cyd-fyw yn y cnawd fel roedd o a Iesu Grist. Da ni'n byw mewn cyfnod gwahanol, bob peth amgylchiadau gwahanol. Ond fe all rhai ohona ni fod wedi cyd-fyw a Iesu Grist mewn ffordd wahanol
yn ysbrydol megis, ia am flynyddoedd. O gwan sawl un hwnna chi tybats, a ddiddorol gwybod. A ddagwyd ar aelwyd Gristionogol, lle roedd y sôn am Grist a'i efengil yn rhywbeth cyffredin a pharhaus, lle roedd gweddio a darllen y Beibl yn digwydd y gyson, rhieni dywiol oedd yn adnabod Iesu Grist ac yn arddel yr adnabyddiaeth honno a diolchgarwch y galon. Gofyn ydw i, os ar ein yn plith ni hyn yma, a ddagwyd ar aelwydydd Gristionogol, ac wedi cyd fyw yn ystyr ysbrydol y gair ar arglwydd Iesu Grist, ond eich bod chi fel Iago heb i adnabod. A bosib dydy? Neu efallai chi gael eich magu ar aelwyd grefyddol sydd o wahanol, ac yn mynd trwy'r mosiwns fel petai, y mynychu oed fawn, gwrando ar amball i bregath, ia, hyd nod, bregath efengylaidd, mynd i'r ysgol Sul ac ati. Dim byd o'i len hynna, dyna dwi'n dweud. Clwad gair Duw, clwad am addewidion yr efengil, lled gyson, a byw yn weddol agos yn yr ystyr yna at Iesu Grist, yn gwybod y geiriau, fel o'n i'n dweud, ond heb adnabod y gair. Y gair ydy Iesu Grist ei hun, tragwyddol fab Duw, oedd yn bod o'r dechreuad, yn bod yn y nefoedd gyda'r tad a'r ysbryd glân, yn drindod sanctaidd, y tri yn un ar un yn dri, yw'r arglwydd a ddolwn ni. Hwn, ail berson, gyda'n bwysleisio fel hwn, ail berson, y drindod sanctaidd oedd ac ydy Iesu Grist. Nid jyst dyn da iawn, athro da, arweinydd moesol penigamp, ond Duw ei hun yn y dechreuad yr oedd y gair, a gair Iesu Grist oedd gyda Duw, a Duw oedd y gair, Duw oedd y gair. Trwyddo ef y gwneithbwyd pob peth ac a wneithbwyd. Ynddo ef rydyn ni'n byw ac yn symud ac yn bod. Dyna bwdio, mae o'n o gyfywch a'r tad ac ar ysbryd glân. Dyna pwy ydy Iesu Grist. A hwn ydy'r gair. A wneithbwyd yn gnawd ac adrigodd yn ein plith ni. Fe ddaeth yn un ohona ni ac fe safodd yn fy lle i dderbyn holl ddigofaint y tad yn erbyn fy mhechod i. O rwan, ydych chi'n credu hynna gyfeillion? Nid sôn am fydd i'r capel, na hyd yn oed wneud proffes ydw i. Ond sôn am gredu o'r galon, fod hwn yn dragwyddol fab Duw, a fydd farw yn fy lle i a groes Calfaria. Allai wybod y Beibl o Genesis i datgyddiad, gwybod y cyffesion, a catecisma ac athrawiaethau i gyd, a cyfoeth di gyffelips gyda ni o emyna Cymraeg ac yn y blaen. Bod fel Iago gynt ar aelwyd Iesu Grist, ond eto heb gredu o'r galon iddo fo farw yn fy lle a chodi o'r bedd yn flaenffrwydd. Yr hyn mae Duw wedi ddarparu ar gyfer y rhai sy'n credu. A llai i ddim pwysleisio gormod ar hyn. O rwan, mi allwn ni gael teimladau braf iawn mewn gweddi, mewn emyn, mewn penod, mewn oedfa, mewn cynhesrwydd eglwys, mewn ynghlymdeithas y saint, neu'n eistedd mewn cynulleidfa sy'n galw ei hun yn gynulleidfa efengylaidd. Ond nid achubiaeth deuluol, na chynulleidfaol, na chenedlaethol a gynigir gan Iesu Grist, ond achubiaeth personol. Ai am fy meiau i oedd cri John Elias fel fe ni'n canu rwan ynde. Dwed i mi ai fi oedd hwnnw oedd cri fawr Pantycelyn fel y darllen i si gyna. Be sy'n rhaid i mi ewneithir fel y byddaf gadwedig oedd ple ingol, ceidwad garw, carchar Filipi. A dyna welwch chi ydy diwedd gorfoleddus stori Iago ac yn wir gweddill y teulu. Dydd y Pentecost yn Jerusalem, mae Crist eisoes wedi esgyn i'r nef o ble y daeth ac yn ôl at y tad.
a dilynwyr yr Iesu yn ddiemgeledd ac yn disgwyl yn Jerusalem am yr ysbryd glân oll yn gytun yn yr un lle. Llyfr yr Acta, benod gyntaf, yr rhai hyn oll oedd yn parhau yn gytun mewn gweddi ac yn bil. Yr rhai hyn oll ydy disgyblion Iesu Grist, ond fe ddwedir hefyd fod na rei eraill hefo nhw. Yr rhai hyn oll oedd yn parhau yn gytun mewn gweddi ac yn bil, clywch, gyda'r gwragedd a Mair, mam yr Iesu, a clywch, a chydau frodyr Ef. Ia, Mair, a Iago, a Joses, a Seimon, a Judas, oedd gynt yn ddall, ond yn awr yn gweled. Oedd gynt yn bloeddio, mae fe allan o'i bwyll, ond yn awr yn gallu tystio. Yn union fel yr hen borthmon o Gaio, gan rifoedd y ddiweddarach. Iesu yw, gwir y fab Duw, ffrind a ffrynwr, dynol ryw. Hwn yw'r oen, dda Galfaria. Aeth i'r lladdfa neu'n lle, swm ein dyled fawr a dalodd, ac fe groesodd filiau'r ne, trwy wad i ni cad, ddythol heddwch a'r hyddhad, a hyd yn oed i Iago, brawd yn y cnawd i Iesu Grist, roedd yn rhaid iddo gael perthynas ysbrydol a phersonol a Iesu Grist ei hun cyn y gallai ddod a bod yn Gristion. Roedd wedi cyfeilio'r ni'n llwyr, weddwch chi, fel i frodyr, ac wedi methu ag adnabod yr un oedd mor agos ato. Yr un wedi clywed ei lais o am mlynyddoedd lawer. Yr un ag oes gyfle, yn dilyn cyfle iddo, blygu o'i flaen, mewn edifeirwch ac erfyn am faddeuant pechoda. Dwed i mi, ai fi oedd hwnnw. Y cwestiwn heno di ai ti yw hwnnw. A wyddwch chi, mae hanesion gorfoleddus, hanes bethau, gorfoleddus i fywyd Iago yn dilyn ymddangosiad y Crist atgyfodedig iddo fo. Fe ddaeth o maes o law yn esgob Jerusalem ac yn un asbrydolwyd gan yr ysbryd glân i sgrifennu rhan o'r Testament Newydd. Yn dilyn y llythyr at yr Hebreaid, mae yna lythyr o 5 penod, epistol Iago. Hwn ydy Iago, brawd yr Arglwydd Iesu Grist. Ac mor gymwys yn wir, fel y gair ola heno yma, ydy geiriau ola llythyr Iago, y fath anogaeth ysbrydoledig, a dyma nhw. Fy mrodyr, os aeth neb ohonoch ar gyfeiliorn oddi wrth y gwirionedd, a throi o ryw un ef, gwybydded y bydd i'r hwn a drodd bechadur oddi wrth gyfeiliorni ei ffordd gadw enaid, rhag angau a chyddio lliaws o bechoda. Yr un hwnnw yw ein harglwydd a'n gwaredwr bendigedig, Iesu Grist, a fydd farw ac a gladdwyd ac a atgyfododd yn ogoneddus fore'r trydydd dydd i fod yn achubiaeth i frawd Iago a phob pechadur edifeiriol a ddawato yn waglaw. Diolch, diolch i ti, yr holl alluog Dduw, am yr Efengyl Sanctaidd. Halleluia. Amen. Fe gadw ni yn Hemyn Olaf, sef 659. 659. Ni allodd angau dydd a liesingaeth, ddim hwy nag trydydd dydd yn rhydd y daeth. Ni ddelir un o'i blant mynd i bant y bedd, fe'i gwelir ger i fron yn llon i gwedd. Gawn ni sefyll i ganu'r emyn yn sgwlch i dda. Oh
Gras ein haglwyddi Iesu Grist, a charea Dyw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda chwi oll. Amen.